Ida 20 tiban. Ida I Beli Agung lunga manawasa ka telenging manah. Tondén taén rasa pegat pinunas ican gelah. Diatur Paman. Paman Agung. Inggih, titiang, titiang. Ada runtuh pawecanan gelah kapining Paman. Paman pang prasida nyelehin nunduk pamargin Ida I Beli Agung. Men kéngkén. Prasida Paman suba tangkil ring Ida I Beli Agung gelah, Paman? Dwagung. Kadi prasangga titiang mangkin matur ring anggan Cokor I Déwa. Menawi gatrané sané pacang katur, Dwagung. Janten tan pacang ledangin kayun Cokor I Déwa, Dwagung. Men kéngkén, Paman? Inggih sapuniki. Sapatilar titiang makaon saking jagat drué, Dwagung. Naler pinaka saksi, kasinarengin antuk panjak-panjak drué, sawatara katahipun 100 diri, Dwagung. Men, suba bakat tangkilin Ida Dwagung. Aduh, Beli. Kéné, kéné to, Beli. Naler Cokor I Déwa, Dwagung. Sampun rasa-rasa lebah titiang. Irika ring tengahing alas, ring madyaning Gunung Kalpika, rauhing ka pucuking gunung, Ratu Dwagung. Sampun titiang maseserep sareng sami, Dwagung. Rasa-rasa matelasan manah, Dwagung. Naler nénten prasida titiang polih nangkilin Ida I Raka. Né dong Paman sing maan tangkil ring Ida I Beli Agung? Nénten, nénten, Ratu Dwagung. Men, orta sing ja ada dingeh Paman? Sapuniki, Dwagung. Yan mungguing gatrané sané piragi titiang, Dwagung, wénten pisan. Sakéwanten mamit lugra titiang ring anggan Cokor I Déwa, menawi pacang bendu kayun Cokor I Déwa, yan pradén Cokor I Déwa mangkin pacang mirengang kadi paungun titiang. Yata kocap, Dwagung. Irika ring tengah alasé Madurga. Setia Damai Channel. Tan kirang tapa sui, tan kirang juru boros. Sané sampun kabaksa antuk ipun i beburon sami garah. Paman. Yén kéto cara atur ya I Paman Agung, kéngkén ya pamargin Ida I Beli Agung gelah, Paman? Inggih. Sané ajerihin titiang manut sengker wecanan Ida daweg ninggalin Cokor I Déwa, boya wantah 7 warsa Ida sampun patut mawali malinggih iriki ring puri. Sakéwanten mangkin sampun liwaran ring 20 warsa. Punapi menawi pamargin Ida? Duh, Dwagung. Anutang titiang raris ring aturipun parekan drué werda. Wantah wiakti pisan. Mangkin mawali dados pakleteg manah titiang ring Ida I Raka, Ratu Dwagung. Paman Werda. Yén kéné té unduké, Paman, sinah suba Ida I Beli Agung néwata, Paman. Rasa telah pikayunan gelahé buka jani. Sakéwala kéné sang jalan ban mapidabdab jani, Paman. Inggih, inggih, rarisang sapunapi, Bagong? Yén unduk té padéwékan gelah, kadi rasa jani sané Ida Sang Hyang Pramakawi ngam jiwa pramanan gelah. Sing ja dadi apa, Paman. Kéwala puriné dini di Kerta Kencana sing dadi putus. Inggih, patut, patut. Patut ada para putra. Pinaka Pangéran Patih. Né lakar ngentos linggih Ida I Beli Agung ngamelang jagat, Paman. Nah, Dwagung, punika ja déwaning patut pisan. Antuk Cokor Déwa mataki-taki ring kayun, Dwagung. Inggih, inggih, inggih. Pamekas Paman Werda. Inggih, titiang. Mirib Paman nu inget kapining pajalané ané malu. Leluhur gelah ngajak leluhur Paman kadén paragayan tunggil. Inggih. Kayogia mula Paman nu manjing mai ka puri. Ritatkala puriné kaputungan buka jani. Aduh, nawang, Dwagung. Dados tan kamanah antuk titiang daging wacana druéné. Nah, yén upamiang gelah cara matetandurané, Paman. Tuah di déwék Pamané ada bibit né patut lakar katandur dini di puri. Pamekasné jani, pianaké Yayu Teja Kingkin, lan dini di puri anggehang putra panyeledihi, Paman. Duh, pianak titiang. Ipun Yayu Teja Kingkin arsang Pradewa. Dwagung. Mamitang lugra titiang. Yukti kadi wacana tan wénten simpang, kawitan titiang wantah ring puri, Dwagung. Awinan titiang kabaos ulu pada drué. Kayogia gumanti titiang manjing ka puri, ritatkala puriné kaputungan sakéwanten nawang. Éling titiang ring déwék. Genah titiang kalintang asor, Dwagung. Makardi kedék kuanten, méh pabriak panjak-panjak drué pacang kedék. Ngedékin sikian titiang rumasat kadi ipun I Buda. Tan bina kadi I Asu Mundung nglangkahi karang ulu kabaos titiang. Dwagung, sapuniki antuk. Jantos riin pangrauh Ida iraga. Ida raris tunasin pamutus pikayun, Dwagung. Agung. To ngudiang dadi Paman kedék? Yén monto sarat bebaosan gelah kelawan Yai Werda, apa mirib ada pelih dingeh Paman baos gelah? Dwagung. Sapasira ipun tan kedék? Sapasira tan ica? Yan sapunika daging pamutus baos Cokor I Déwa, Déwagung. Kéngkén. Kedék Paman madingehang. Ban gelah ngidih pianakné Werda kéto. Inggih, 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 Déwagung. Inayang mangkin Cokor I Déwa mikayuné. Mangda jati-jati sangkan pratiaksa antuk Cokor I Déwa mikayuné. Daging wicarané puniki. Ipun ponakan titiang masikian luh, Déwagung. Raris kawekas pungkur pacang dados putra panyeledi. Yan inargamayang titiang luir kadi lakar, lugra titiang. Lakaré luh kalawan muani. Antuk ngudiang rasa kapesan lakaré sané muani, Déwagung. Antuk magancang-gancangang. Antuk magedén-gedénang bayu, masébet-sébetang. Napi malih pacang amunerang panegara? Inggih. Yan dabdab jagaté kadi mangkin dong sampun. Pradéné jagat duwé katekanin satru, Déwagung. Runah raris kawéntenané napi pacang tangkis sang maraga pawéstri. Sajaba pacang meseh drué kapagpag antuk toyan panon, Dwagung. Kéngkén, Agung? Dong pelih gelah ngidih pianakné Yai Werda. Sapunika, Ratu Dwagung. Bani ya madéwék luh. Inggih. Man, yén beneh cara pamané, Cén. Pang to, I Sura Belawa. Pianak pamané ajak gelah di puri. Saking pongah juari paman matur. Oh, ban liu mirib bayah paman. Kadi rasa gumi aturang paman kapining belah. Do awenang paman bani ngenyuhang déwék to. Kadén gelah saja paman pradnyan. Nah, tolih. Kantos dadua suba boké ngaturang ayah dini di puri. Yén mangkin nyama braya, pitutur ané melah kena jeban. Dong tiang nuturang déwék sing bisa. Lagoté gelah madéwék luh. Senguhang paman gelah sing nawang dresta. Krana gelah ngidih pianakné Yai Werda. Kéngkén kadén paman. Tunggil nyén gelah kalawan Yai Werda, doné kabaos sangkaning purusa. Yén gelah ngajak paman kéngkén. Kadén sangkanang pradana. Di pelengang jani ané cén patut jalanang gelah. Sangkanang purusa apa sangkanang pradana? Hah? Duh, aduh, Dwagung. Dwagung, nawegang, nawegang. Amat kaon kapanggih. Kantos Cokor I Déwa rebat sareng angga drué. Dwagung. Makadi atur titiangé nuni. Bangayang puputang riin amuniki. Jantos pangrauh iraka, Dwagung. Kéngkén to, Werda, kéngkén. Patuh paitungan paman kalawan Yai Agung. Yén ida paman kéngkén, pang nyak putung puriné di Kerta Kencana. Kadén gelah saja paman kasatriang puri Kerta Kencana. Né dong sah paman kapining ané madan patut. Udah. Jenek gelah sing liu ngeroskin paman. Mulih sangin paman kaba ka Karang Kepatihan, ah. Alih pianaké Yayu Teja Kingkin, ajak mai tangkil ka puri. Kéngkén. Hah? Sura Belawa cai. Bo tatras paningehang. Bo pedas. Kéngkén. Bo seken. Jak malaliang duang suba iban cainé. Da penelenang nyemak gaé tekén amonto. Ada mirip kal ngaénang iban cainé kawekas kasukang. Suba kakeneh mirip ban cai. Unduké cara busan ba kakeneh. Hah? Kéngkén aji nénéna maceber palem. Kéngkén, kéngkén. Kéngkén, kéngkén buin. Pang kéngkén. Héi, cai pang nawang. Idan pakenehan wan cai werda. Wih, di peparuman kituk-kituk muané nyamping, limané matumpuk. Matumpuk ngudiang kadén cai, matumpuk nunas. Mirip tolian. Mirip tolian kadén cai, tekén cai ngelah rerama. Reraman cai dadi apa né? Kadén Patih Agung. Maha Patih, patihé paling tegeh, nyén to aji pang tawang cai. Oh, mirip cai ningeh orta. Nyén to karebut di pempatan agung. Sawatara 24 diri ané ngemulin aji tan rered di payudan. Manca negara ané nyiwi jagat Kerta Kencanané. Awanan kraos Agung Kerta Kencana. Raja diraja, raja mabala raja, ratu mabala ratu. Nyén mirip to né makada. Ada mirip, saé, iwan cai, ané sai-sai, pasemenginga ban tangkil ka puri. Eh, Ning. Sura Belawa. Yén muntung ngrepet di aji ngenika, jeg lén-lén liaté. Matur nak inang buku apa? Eh. Sih. Né nak ngunap né pules, né pules. Bangun. Bangun. Sih. Né sajan, sajan. Ané tua sing ngelah pamineh. Nang tolih to pianaké né ajak ngraos. Kadén pules ya. Anak pules ajak mamunyi, nyak masaut ya. Setia Damai Channel. Nang jumuin balik-balikang déwéké mapineh. Langsing cara sinonggané. Awak suba di peken buin mapeh. Sekenang malu déwék kéné. Apan mula misadia Werda Mantri kal ngidih hajah kéné ban kéné. Mulih ci malu kema ka Karang Kepatihan. Tunggalang malu. Bersikang kadang wargan kéné. Tunggalang idep kéné. Eh, Agung. Sekenang nah. Sekenang ngerehang kawisésan kéné. Apa mirip di pempatan agungé? Apa di pembuangané? Di semoné mirip di lakar ngerehang kawisésan. Sing balu nyén kitan kéné. Mula misadia Werda Mantri lakar nandak kéné ban kéné, apa kitan kéné kal sambungan kanca. Elak bener. Mula waké ngalih, mula waké ngalih petan cainé moné-moné, Werda. Uli pidan waké nunas ica, pang taén cai nyambat buka kéné. Eh, Werda, kénkén ja petan cainé? Sambungang kancut, di semoné kéto. Yah, né kadén jelemané nu doriné saget suba makliah. Né, lakar ngaku déwékané prawira dirjaya di rananggana. Kénkén aji né, terus kéné. Sakit. Eh, aji, eh. Tawang né pala, tawang pala. Ba tawang aji né pala. Yén suba tawang né pala, Kebes lantas palané, takonang jak di toko-toko, ada nak ngadep pala. Iya, iya. Dongané bengong ngaji di keneh. Amun to aji meleketik kanti wat kolongané kal ngaénang cai tongos. Jag suwir-suwir juga ban cai nembang. Jadiné nak kéngkén ajiné. Pedih. Oh, aji pedih niki. Pedih. Sing tawang kén nak pedih. Pedih kén sira, Ji? Pedih tekén iwan cai Wanda. Oh. Niki ban pedih ngajak iwan tiang Wanda niki wau. Angkal mai ngalih pasilih. Yén saja aji pradnyan, saja aji wikan, wanén, to iwan tiang Wanda ja lawan mara. Dadi mai ngalih pasilih. Oh, bana tiang sing bani nglawan. Ban tiang madéwék cerik sing bani nglawan nak tua kéto. Wih. Sing sida ban cai nampi mirib keneh aji béjani. Kéngkén, kéngkén, to kéngkén. Paingetin jani pangraos aji. Yén monto-monto buat kacurian keneh iwan cai Werda, uling jani aji pang tan socapang. Longang pes kuci, tak-takan siap serem, pang suud ia, mati manyambut tekening mati. Mangké dumun, dados nglangkung, nglangkung dukan aji ring iwan tiang Werda. Nu masih tiang pang nawang aji. Indik napi té mawinan duka sanget kén iwan tiang Werda? Kéngkén, cai dot nawang. Di peparuman busan da benong idem. Misan cai Yayu Téja Kingkin, kaadekang putra panyela dié. Kéngkén, liang mirib keneh cainé yén kéto. Oh, nika mawinan aji pedih. Nah. Yadiastu Yayu Téja Kingkin okané Werda. Karsangan dok Ida Dwagung Istri kangahang putra panyeledi. Tenang udah aji répot. Aduh, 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 aduh. Jag nyaplir makejang. Kéngkén. Kéngkén. Setia Damai Channel. Ngudiang aji répot. Yan suba Yayu Téja Kingkin. Ia lakar madeg naténg ratu kawekas. I Sura Belawa lantas kal dadi apa? Dadi tukang umah batis. Dadi tukang kéngkén turu sapu uling di jeroan teket ka jaba, nyak inga mirib to pianak Patih Agung nang makeneh cai, makeneh. Yén kayun aji sapunapi? Mangda titiang karsangan antuk Ida Dwagung Istri. Mula pianak I Patih Agung yan dadi ban aji. Puntak pantek aji ngawénin gumi, pang sida ja ngelah tongos ané melah. Pang ngelah aji tongos ané melah karaos di guminé. Wadah, né mara jelék dayan ajiné. Ya, dadi kéto. Da tiang alihanga gaé ulian tuara patut aji. Da tiang alihanga tegak, alihanga tongos dané melah, amun tuara patut. Yén baos Ida Dwagung Istri sing nak patut ngarsang okané Werda té nak ulian kemang kayun Ida. Yén né ulian sing ada kemang kayun Ida lantas aji lantas mapinunas apang ada kayun Ida nganggon tiang putra panyeledi, sing patut kéto nak teri ada arsan Ida. Cah. Nen, nen malu, nen. Awinan tiang sanget ngraos kéto aji. Ampunang tiang alihanga tegak dané melah ulian tuara patut. Tiang yadiastu nyén di Karang Kepatihan. Sing ajeng ké tiang, nasi séla ké ajeng tiang tunas tiang. Yén suba ulian patut, yén suba ulian mesuang peluh, merta toton tunas tiang. Jani aji lantas ngalihang tiang tongos dané melah, ulian tuara patut lantas yén cara merta, merta matemahan wisia tetunas tiang pang tawang aji. Nang nén malu, nén, nén, nén. Yén tiang nama badeng demen yén Yayu Téja Kingkin kang karsang ka puri. Kanggo cai nasi séla, nasi cacah kanggo yén suba ulihin dakin liman cai. Nggih. Nanging sanja ci nagih mubuh. Kéto keneh cainé ngorang kanggo. Nika ten tios soréan. Sanget tiang mapedemen yén I Ayu karsang ka puri. Ané anggon cai demen apa? Oyong kicinen malu. Lamun sing mabucu ban cai, né linggis wajané ngenén gidah cainé. Pecah seribu. Alon-alon, Aji, alon-alon. Mawinan tiang tan répot, mawinan tiang demen I Ayu ka puri. Yén Aji makéngkén ngajak I Werda? Manyama. Masemeton. Bener. Yén tiang makéngkén ngajak I Ayu? Mamisan cai. Masih masemeton. Bener. Apa pelihné yén suba semeton tiang wénten di puri? Apa benehné? Benehné, abesik tiang masemeton ngajak I Ayu. Dadua lantas yén suba semeton tiang ada di puri, tiang ten sebet. Tetelu lantas tiang nak uli makelo suba matunangan ngajak I Ayu. Tuh mawinan tiang ten répot. Dumadak suéca Widiné, énggal pét tiang majangkepan ngajak I Ayu. Disubané lantas tiang majangkepan ngajak I Ayu lantas. Singasanané di Puri Kerta Kencana, sih tiang lantas nguasang. Janiané depang suba I Werda pang kedék ngakak. Depang pang kenying-kenying Werda sirih pianakné karsang di puri. Nanging riokas mabadeng I Ayu lakar dadi panjak tiang, beténang tongos ia kén tiang. Iya. Ning. Napi? Ning. Jati, jati cening nanakning Patih Agung. Jati, jati, jati. Bén pidan yén pét disubané tiang kuasa lantas nguasang puriné lantas, I Ayu beténang tongosné kén tiang. Aji suud pesan yén madeg Patih Agung. Dadi apa, Aji? Kal menék pangkat, Aji, kal penék tiang pangkat Ajiné. Mas? Suud dadi pepatih, dadi supir kapal terbang, Aji. Ning. Napi? Dini Aji marasa kenal. Dini Aji marasa lega. Yén mula pianak Sang Widagda, pianak Sang Pradnyan, pianak Patih Agung, jag sing ada ngurukang makeneh. Jag tuak ya, luir kadi siap, yén mula totos, ija jaba, jag menang, jag menang. Awinang da paricéda, mara nyén tiang suir-suir negak ditu kadén Aji, tan mapiteh polon tiang né ngenah ukudang tiangé. Ning. Mangkin sampun napi kayun Aji? Ning, Ning, Ning. Ya. Nang mai. Kéné, kéné jani. Ada pamidin Aji tekén cening. Sai-sai nyén cening teka ka puri. Ulian sai-sai cening ada di puri. Luir cara baasé, karaos putih, kadén ulian ia makosot. Cening pang kéto, depang, I Werda pang menang malu, kawekas pianakné sing suud, lakar natakin pianak ia, I Agung Sura Belawa. Nggih, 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 nggih. Mangkin jagi sering-sering tiang tangkil ka puri, Aji. Jalan, jalan, jalan. Aris, aris. Cening Lokaruni. Yén bulanan kudang bulan alih.